Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sirâtal mustaqîm. Sirâtal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim velezzâllîn. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın karakterini beyan ederken çok ince bir şekilde içinden neticeler çıkartıyor. Öyle ki o neticeler bu mümini imanın doğru yollarına götürüyor o neticeler ve onu Allah ve dinin gerçek tanımını yaptırıyor ve kendisini dini iyi tanıyan bir insan haline getiriyor ve dini iyi bilen bir insan haline getiriyor. Bir defa kendisi bir konuşmasında Ayetül Kürsi'yi tefsir ediyordu. Bunun lehu ma fis semavati ve ma fil ard man zallazi yashfa'u indehu illa bi izni. Bunu izah ederken diyor ki Allah-u Teala buyuruyor, söyleyin, şöyle bir efendiniz var, gökyüzünde ne varsa, yeryüzünde ne varsa hepsi O'nundur. Ona mukabil başka birisini nasıl kendinize efendi edebilirsiniz? İnsanlar derler ki biz Allah dışında hiç kimseyi sormuyoruz ve gayrullah'ın ibadetini yapmıyoruz. Fakat onlardan muratlar istiyorlar. Onlardan soru soruyorlar. Bize verin diyorlar. Onlar Allah'ın yakınlarıdır ve bize şefaat edecekler Allah-u Teala'nın huzurunda diyorlar. Diyor ki Müslim Mevud, Yüce Allah der ki bizim emrimiz olmadan hiç kimse şefaat edemez. Bu çağda Mesih Maud Aleyhisselam'dan daha fazla büyük bir insan kim olacaktı? Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde Nawab Muhammed Ali Han Bey'in oğlu Abdurrahim Han için o hastayken kendisi dua etti. İlham oldu. Bu son hastalıktır, ölecek. Kendisi aklına geldi. Nawab Bey her şeyi bırakarak Kadiyan'a geliyor. Onun oğlu vefat ederse bir musibete girmesin. Onun için Allah-u Teala'ya arz etti. Ya Rabbi, ben bu oğlunun sağlığı için şefaat ediyorum. İlham oldu. Bunun üzerine man zallazi yashfa'u indehu illa bi izni. Sen kim oluyorsun? Benim iznim olmadan şefaat eden. Bakın Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam
ne kadar büyük bir insan idi. 1300 seneden beri dünya kendisini bekliyordu. Fakat o da hiç şefaat ettiği zaman Allah-u Teala der ki sen kimsin? Benim iznim olmadan şefaat edesin. Mesih Muslimo diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki benim ilham böyle gelince ben düştüm ve bedenim sarsılmaya başladı ve canım helak olabilirdi. Durum böyle olunca Allah-u Teala dedi ki tamam ben sana şefaat izni veriyorum. Şefaat et. Kendisi şefaat etti. Ve Abdurrahim Han şefaat buldu. Sağlıklı oldu. Bu Allah-u Teala'nın lütfuydu. Ancak duası kabul oldu ve şefaat izni verildi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gibi bir insana Allah-u Teala der ki sen kimsin şefaat edecek olan? O zaman başka kendilerini büyük zannedenlerin durumu nedir? Başkası hakkında nasıl şefaat edebilirler? Hadislerden öğreniliyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman izin verilirse kendisine o zaman şefaat edecek. O zaman ne kadar ahmaktır öyle insanlar. Der ki benim şefaatimi başka birisi yapabilecek. Bu yanlış düşünce bizim ülke insanlarını ve toplumumuzda mezara tapmak kötülüğünü de getirdi, şirkı dahi getirdi. Her Ahmedi bunu zihninde tutmalı. Yüce Allah Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi şöyle demiştir. Ne zaman izin verilirse o zaman şefaat edilecek. Sonra Allah-u Teala Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl kendi kudretinin acibelerini gösteriyordu. Onun bir örneğini ileri sürerken Müslim Mevud radıyallahu anh der ki bir seferinde kendisi öksürüyordu. Öksürük vardı. Mübarek Ahmet'in en küçük oğlu Mübarek Ahmet'in hastalığında bütün gece uyanık kalırdı. O zaman saat 12'ye doğru ben yatağa girerdim ve çabuk kalkardım. Fakat ben yatağa girdiğim zaman Müslim Mevud'un ayağını görürdüm. Ve ne zaman kalkarsam yine ayağını görürdüm Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı. Bu çabadan dolayı kendisi öksürmeye başladı. Ve sağlığı bozuldu. Hz. Müslim o diyor ki benim görevim kendisine ilaç vermek idi ve kime bir görev verilirse kendisi araya girmeye hakkını sayıyor. Ben dahi benim hak sayardım ki kendi yemeğine bir araya gireyim. Sonra bir istişare olarak arz ederdim. Bunu yemeyin, şunu yemeyin, bunu yemeyin. Hz. Halifetul Mesih Ebu radıyallahu anh'ın tedavileri kullanılırdı ve İngiliz ilaçları dahi kullanılırdı fakat öksürük çoğalırdı. Bu 1907 senesinin hadisesidir. Abdülhakim Mürted kendi hastalığını öğrenerek dediydi ki Mirza Bey verem hastalığına tutulmuştur ve ölecek. Onun için biz düşünüyorduk yanlış olarak dahi bir bahane bulmasın, mutluluk bahanesi. Fakat kendisinin öksürüğü çok fazlaydı ve bazen o kadar fazla öksürük olurdu ki belki nefesi kesilecek diye düşünülüyordu. Bu durumda başka birisi dışarıdan geldi. Durum böyle olunca ve hediye olarak bazı meyveler getirdi. Müslim bu diyor ki ben o meyveleri koydum Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne. Kendisi gördü ve dedi ki ona cezakallah de, Allah-u Teala mükafatlandırsın. Sonra onlardan bir muz aldı.
Müslim Mevud diyor ki ben ilaç verirdim Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a onun için yahut belki de bana ders vermek için dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam bu öksürükte bunu kullanmak nasıldır? Dedim ki iyi değil bu. Kendisi gülümsedi ve onu yemeye başladı. Ben yine arz ettim. Öksürük çok fazladır ve bu öksürükte bu iyi değil. Yine gülümsedi ve yedi. Ben ahmaklığımdan, bilgisizliğimden dolayı dedim ki yememelisiniz. Bunun üzerine yine gülümsedi ve dedi ki bana demin ilham olmuştur ki öksürük gitti. Öksürük bitti. Demek ki o öksürük hemen kayboldu. Halbuki bir ilaç dahi kullanmadı. Perhiz dahi yapmadı. Perhizsizlik yaptı fakat yine de öksürük kayboldu. Dahi ondan önce bir ay tedavi yapıldı ama öksürük gitmemişti. Bu ilahi bir tasarruftur diyor ki perhizsizlikle hastalıklar olur ve tedaviyle insan sağlık dahi bulur. Sağlığa girer. Fakat Allah-u Teala isterse kendisi şifa verir. Allah-u Teala dua öğretmiştir. Ki Allah-u Teala'nın huzuruna giderek desin ki Ya Rabbi ben hürriyet istemiyorum. Ben kendi durumumdan zorluğa girdim. Lütfet Ya Rabbi benim işime gir. Ve Allah-u Teala bakar ki bu bana tevekkül ediyor bu kul ve istiyor ki ben onun işine ben gireyim. O da işine giriyor ve kendi kudretinin tecellisini gösteriyor. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bu olayın örneğinden sonra başka bir örnek ileri sürdü. O da imanımızı tazeler. O da lekram ile ilgilidir. Lekramın olayı dahi ileri sürülebilir bu konuda. Allah-u Teala ne zaman isterse sağlığın bütün malzemeler varken insan hasta olabilir. Lekram konusunda Yüce Allah dediydi, buyurmuştu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ilham inmişti. Bayramın 2. günü ölecek ve 6 sene içerisinde ölecek. Şimdi 6 seneye kadar yılda 2-3 gün için özellikle onun korumasını yapabilmek zor değil ve onun elindeydi ki o günlerde koruma altına alsın kendisini. Fakat buna rağmen Yüce Allah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gaybi haberini tamamladı. Halbuki zahiri durum bunun aleyhindeydi. 6 Mart ölecekti. 1. Mart'ta Multan'a gitti. Onun komitesi vardı. Orada 4 ay 4 konuşma yaptı. Sonra Sakkar şehrine gidecekti. Fakat orada taun vebası vardı. Multan'daki Aryalar kendisinin oraya gitmesine mani oldular. Sonra Pandit Lekram Muzaffergar'a gitmeye hazırlandı. Fakat bilinmiyor ki niye Lahor'a geri döndü. Ve 6 Mart gündüz buraya geri döndü. Eğer o gün buraya gelmeseydi bu gaybi haber tamamlanmayacaktı. Fakat buna rağmen dışarıda kalabilirdi. Fakat yine de o Lahor'a geri döndü. Ve tam zamanında helak oldu. Bu örnek şunun örneğidir. Sağlık ve koruma koruma varsa da insana helak olabilir. İnsanın Allah-u Teala nasıl isterse kendi kudretini gösterir. Sahibzade Mirza Mübarek Ahmed radıyallahu anh onun zikri dahi vardı ki ona bakmaktan dolayı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi sağlığı dahi bozulmuştu. Ve kendi oğlunu çok seviyordu.
Müslim Mevud böyle diyor. Bizim bir küçük bir kardeşimiz vardı. Adı Mübarek Ahmet idi. Onun mezarı Bahçeli Makbara'da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mezarının doğusundadır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisini çok seviyordu. Ben hatırlıyorum. Biz küçükken biz tavuk beslerdik. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam nasıl severdi ve ona nasıl bakardı Mübarek Ahmet'i. Biz tavuk beslerdik. Bazı tavuklar ben besledim. Bazı Mir Muhammed İshak, bazı Miya Beşir Ahmet tavuk besledik ve sabahleyin biz giderdik ve çocukların yumurtalarını sayardık ve derdik ki benim tavuğum şu kadar yumurta vermiştir. Mübarek Ahmet dayı bize katılırdı. Tesadüfen bir gün o hastalandı. Onun hastalığını siyal kutlu bir bayan ona bakardı. Adı Dadi olmuştu. Ve herkes ona Dadi derdi. Büyük anne. Tanımın başka bir kelimesi yoktu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona bütün dünyanın Jag Dadi derdi. Yani bütün dünyanın büyük annesi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu tavukla gidiyor ve pis yer olduğu için hastalanmıştır. Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu çocuklara onun fiyatını verin ve çocukları kesip yiyin. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mübarek Ahmet o kadar onu seviyordu, sevimliydi. Fakat aynı çocuk vefat edince ki kendisine o kadar bakmıştı Mesih Maud Aleyhisselam, o kadar sevmişti. O duruma haritasını Müslim Mevud radıyallahu anh değişik yerlerde haritasını ileri sürmüştür. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam daha sonra nasıl oldu? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizim küçük kardeşi Mübarek Ahmet'i çok severdi. O hastalanınca Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o kadar çaba ile kendisine ilaç tedavi etti. Bazı insanlar derlerdi ki eğer Mübarek Ahmet ölürse Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam büyük üzüntüye girecek. Hz. Halife, birinci halife çok hafsala sahibi bir insandı. Mübarek Ahmet vefat ettiği zaman sabah namazından sonra Mübarek Ahmet'i görmeye geldi. Benim görevim Mübarek Ahmet'e ilaç vermek ve ona bakmak görevim idi. Ben dahi namazdan sonra birinci halifeyi beraber getirdim. Ben idim. Hazreti Halifetul Mesih Avval idi. Doktor Mirza Yakub Bey idi. Ve belki de Doktor Halife Reşiduddin dahi oradaydı. Hazreti Halife, birinci halife Mübarek Ahmet'i görmek için geldiği zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki durumu iyidir, çocuk uyumuştur. Fakat aslında o son zamanı idi. Ben birinci halifeyi getirdiğim zaman Mübarek Ahmet'in doğuya başı kuzeyde ve ayakları kuzeydeydi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam birinci halife yanında durdu ve nabzına baktı. Nabzı hissetmedi ve Mesih Maud Aleyhisselam'a dedi ki efendim muşk getirin, mis getirin ve yine nabzına bakmaya başladı. Belki de nabzı bulabilir. Fakat orada nabzını göremedi. Sonra Mesih Maud Aleyhisselam'a muhatap olarak dedi ki efendim çabuk mis getirin. Sonra ayağını başka yere koydu ve nabzına bakmaya çalıştı. Orada nabz görmeyince dedi ki efendim çabuk mis getirin. Bu arada Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam anahtarı arıyordu. Ve kilidi açıyordu. Mevlana Nuruddin dedi ki efendim mis çabuk getirin dediği zaman
ve belki Mübarek Ahmet'in ölümüyle Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam büyük bir sadme, üzüntü duyarak cesur olmasına rağmen birinci halife radıyallahu anh'ın ayakları titremeye başladı ve yerinde duramadı ve yerde oturdu. Düşünüyordu ki belki de nabzı kalbe doğru vardır ve mis ile onu tekrar nabzını çalıştırabiliriz. Fakat sesinden biliniyordu ki bu da boşu boşuna bir ümit idi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi sesinin bozulduğunu gördü. Anladı ki Mübarek Ahmet'in son saatleridir ve kilidi açmaya başladı ve dedi ki Mevlevi çocuk belki vefat etmiştir. Sen niye o kadar üzüldün? Bu Allah-u Teala'nın bir emanetidir. Bize verdiydi. Şimdi o kendi emanetini geri almıştır. Biz nasıl şikayet edebiliriz? Sonra dedi ki sen belki düşünüyorsun ki ben ona çok hizmet ettim. Onun için belki üzüntü duyacağım. Hizmet etmek benim görevim idi. Ben görevimi yaptım. Şimdi o vefat edince biz Allah-u Teala'nın rızasına razıyız. Hemen orada oturdu ve arkadaşlarına mektuplar yazmaya başladı. Bir yerde Müslim Ebu dedi ki nerede ilaçlar var ise orada kartlar vardı. Post kartları, postanedeki kartlar, oradan kartları çıkardı, kalemi çıkardı ve mektup yazmaya başladı yakın arkadaşlarına. Mübarek Ahmet vefat etmişti diye. Bu Allah-u Teala'nın bir emanetiydi. Onu bizden geri aldı. İşte müminin asıl görevi şudur. Bir taraftan nereye kadar mümkün ise başkasına hizmet eder ve o hizmeti bir sevap sayar kendisine. Fakat diğer taraftan Yüce Allah'ın rızası tamamlanınca hiçbir şikayette bulunmaz. Der ki ben sevabı elde ettim. Fakat ağlayanlar dünyanın musibetini başka katlanırlar ve ahiretin musibetini yine katlanırlar ve ondan daha büyük bedbaht kim olabilir? İki çeşit musibet. Hem bu dünyanın musibeti hem de ahiretteki musibeti de katlansın. Ondan daha büyük şanssız kim olabilir? Başka bir yerde Müslim Ebu radıyallahu diyor ki Kadiyan'ındaki insanlara muhatap olarak burada yaşayanlar görmüş olacaklar. Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh ve Mübarek Ahmet'in hastalığı Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl onlara ilaç verirdi. Bakanlar zannederlerdi ki sanki kendi cemaatinin ellemesi onun hayatıyla görüyor. O günlerde başka zikri dahi yoktu. Nasıl tedavi yapılsın ve hangi ilaç verilsin. Fakat onun vefatı zamanında ne oldu? Şu ki durumu birdenbire değişti ki insan hayret içinde kalır. Ya o kadar coşku vardı ki sabahtan akşama kadar onun tedavisinin zikri vardı. Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh ve Mübarek Ahmet, Sahibzade Mübarek Ahmet hastalanınca yahut da gülerek konuşuyor ki onun vefatı hakkında Allah-u Teala önceden bana bilgi vermişti. Sonra bu olaydan başka bir yerde şöyle zikretmiştir. Mübarek Ahmet'in vefatından sonra kendisi evinden dışarı çıktığı zaman orada insanlar vardı. Oturur oturmaz bir konuşma yaptı ve dedi ki bu Allah-u Teala tarafından bir sınavdır. Ve bizim cemaatimiz bu gibi sınavlar üzerinde üzülmemelidir. Sonra dedi ki Mübarek Ahmet hakkında filan zaman bana ilham oldu. Bu küçük yaşta vefat edecek. Onun için bu mutlu verici bir haberdir ki Allah-u Teala'nın haberi tamamlandı. Müslim Ebu diyor ki bizim kendi kardeşimiz yahut oğlu yahut başka bir akrabası ölürse ve onun vefatı hakkında Allah-u Teala'nın gaybi haberi varsa o zaman hem üzüleceğiz hem de mutlu olacağız. Mutluluk bu demek değil ki biz onları yabancı sayıyoruz. Biz onları kendimizin akrabamızı kabul ediyoruz. Fakat Allah-u Teala'yı ondan daha fazla seviyoruz. Ve bu bizim için gayri mümkündür ki Allah-u Teala'nın bir mucizesini gizleyelim.
bizim görevimizdir ki dünya insanlarına her iki güzelliğimizi anlatalım, gösterelim. Bir tarafta Allah-u Teala'nın mucizesini anlatalım ve insanlara anlatalım ki bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir delilidir. Ve diğer taraftan musibete girmiş olanlara yardım edelim. Değişik vafetlerle ölenler dahi bizim akrabalarımızdır. Onlar ölüyorlar kahri alametlerinden dolayı ki gaybi haberini Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vermiştir. İnsanlara söylemeliyiz bunu. Bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu için belli oldu ve diğer taraftan musibete girmiş olan ve yaralı olanlara yardım edelim. Bu değil ki şimdi mutlu olalım ki bunlar nişan olarak öldüler. Bir alamet olarak yaralı olanlar, musibete girmiş olanlar, afete katlanmış olanlara yardım etmemiz lazım ki dünya görsün ki biz Allah-u Teala'nın bir gaybi haberini tamamlanınca biz melamete bakmıyoruz. Mutlu oluyoruz fakat diğer taraftan insanların bizden daha fazla seven kimse yoktur. Onun için Ahmediye cemaati her yerde musibete katlanmış olanlara yardım ediyor. Her iki güzelliğimizi gösterirsek Allah-u Teala'nın kudreti belli olacak bizim için. Hem gökten hem de yerden. Bu olaylar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın siretinin değişik konularını ortaya çıkarıyor. Hem çocuğun hastalığı, yakın akraba dostunun hastalığı konusunda tedavisi ve ilaç vermek ona ve sonra mutlu olması dahi. Ki Allah-u Teala'nın kaderi üstün çıktı. Sanki bir şey olmadı diye göstermek. Cemaat üyelerine Allah-u Teala'ya dikkat etmek ve yüce gayelere ulaşmak için çaba sarf etmek nasihati. Asıl gaye Allah-u Teala'nın rızasıdır. Ve onun rızasını elde etmektir. Onun verdiği haberlerin tamamlanması üzerine bir tarafta teselli vardır, diğer tarafta insanlığa hizmet gerekliyse orada tam elinden onlara hizmet etmeliyiz. Sahibzade Mübarek Ahmet'in zeki oluşu konusunda Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki ben bir örnek ileri sürüyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı görenler biliyorlar ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ne kadar seviyordu Mübarek Ahmet'i. Onun birçok sebebi vardı. Birincisi şu ki o zayıf idi ve biraz hasta kalırdı. Onun için ona çok özel dikkat ederdi. Ve bu gereklidir ki kime fazla insan dikkat ederse insan onu sevmeye başlar. İkincisi bizden küçük idi. Ve onun yaşı dahi küçüktü. Fakat çok zeki idi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın sevgisinin bir sebebi buydu. O çok zekiydi o çocuk. 7 yaşındaydı. Fakat o yaşta şiir söylerdi. Ve onun şiirinin vezni dahi doğru olurdu. O küçük yaşta dahi şiir söylerdi ve vezni dahi doğru olurdu. Onun zekasının örneği budur ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam uzun şiir söyledi. Yehi hai redifi olan biz kafiye ara dedik. O da yani Sahibzade Mübarek Ahmet hepimizden daha fazla kafiye buldu. İçinde çok iyi kafiyeler dahi vardı. Kafiye ve redif. Bunlar edebi terimlerdir. Sonra Müslim Mevud bir olaydan bahsediyor. Halka bedensel olarak dahi hizmet etmeliyiz. Allah-u Teala'nın Rab oluşu belli olsun diye. Ben bir manzara hiç unutmuyorum. Ben o zaman küçücüktüm. 7 yaşındaydım. Bizim küçük kardeşimiz
birkaç aylık idi, vefat etti. Ve onu defnetmek için bir mezara götürdük. Onun hakkında ahrarlar derler ki Ahmedi oraya defnedilemez. Cenazeden sonra naaş Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi eli üzerine aldı, elleri üzerine. O zaman Mirza İsmail Bey merhum burada bir dükkanı vardı. Dedi ki bana verin, ben onu taşıyayım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona baktı ve dedi ki bu benim kızımdır. Kız olmak için ona bedensel olarak hizmet son hizmettir. Şu olabilir ki ben onu kendim taşıyayım. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki bunun neticesi bundan çıkartıyor. Rabbul Alemin'in mazharı olmak istiyorsanız sizin için de gereklidir. Mahluka bedensel olarak hizmet edin. Eğer din hizmetinde bütün evlerinizi veriyorsanız, bütün gelirinizi İslam hizmetine veriyorsanız o zaman bir sıfatın mazharı olursunuz. Malikiyet sıfatının yahut milkiyetin. Fakat Rabbul Alemin'in mazharı olamazsınız. Çünkü Rabbul Alemin'in mazharı olmak için gereklidir ki kendi elinize iş yapın ve fakirlere hizmet etmeye hazır bulunun. Bu güzel açıklamadır Rabbul Alemin'in mazharı olmak için. Kendi ellerinizle yalnız kendi akrabalarınıza değil yabancılara da hizmet edin. Eğer düşünürsek bunun geniş neticeleri vardır. Kavmi birleştirir. Bunlar kuvvetli bir şekilde birbirine hizmet etmekle ve toplum eğer buna amel ederse güzel toplum olabilir. Güzel toplum haline gelebilir. Sonra Mesih Maud Aleyhisselam nasıl tevekkül ederdi, duası nasıl kabul olurdu, doğruluğu konusunda nasıl inanırdı, kamil bir şekilde onun bir olayını beyan ederek Müslim Mevud radıyallahu anh dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında bir defa Kapurthala'nın Ahmediler ve gayri Ahmediler arasında bir cami hakkında bir kavga vardı. Mahkemedeydi. Hakim muhalif kesilmeye başladı. Bunun üzerine Kapurthala cemaati üzülerek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dua için yazdı. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cevaben onlara yazdı. Eğer ben doğru isem cemaat mutlaka size verilecek. Fakat diğer taraftan hakim durmadan muhalefet etmeye başladı ve sonunda Ahmediler aleyhinde kararını yazdı. Fakat ikinci gün kararı bildirecekti, mahkeme gidecekti. Hakime dedi ki benim ayakkabımı getir. Ayakkabı getirdi. İkinci ayakkabı daha giyiyordu ki hakim kalp krizinden öldü. Sonra başka bir hakim tayin edildi ve o bizim cemaatimiz lehinde karar verdi. Bu insanlar için büyük bir alamet oldu. Onların imanları çok kuvvetlendi. Kısacası Allah-u Teala'nın bir sünnetidir. Peygamberleri vasıtasıyla mutevatir gayb haberlerini verir. Onların tamamlanması üzerine müminlerin imanları daha da kuvvetlenir. Bu gayb haberlerin neticesiydi. Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inananların kalpleri kuvvetliydi. Öyle ki diğer insanlar ölümü görünce ağlıyorlar. Fakat eshablardan hiçbirisi Allah-u Teala'nın yolunda can vermeye zamanı gelince mutlu olurlardı ve derdi ki Fuztu ve Rabbil Kabe'te. Allah Kabe'nin Rabbinin adına yemin ediyorum ki ben başarıya ulaştım diye canını veriyorlardı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir keşfi nasıl tamamlandı? Birkaç dakikada Müslim Mevud Aleyhisselatü Vesselam der ki bazen uyanık iken bir manzara gösterilir. Fakat o tabiri yok olmaz. Aksine aynı şekilde tamamlanır. Nasıl Allah-u Teala o manzarayı insana gösterirse. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın keşifleri arasında dahi onun birçok örneği vardır. Bir seferinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam keşfen gördü ki
Mübarek Ahmet bir yerde düşmüştür ve yaralanmıştır. Daha bu keşfi üzerinde 3 dakika dahi geçmemişti ki Mübarek Ahmet bir yerde ayağa kaydı, yaralandı ve kan ile elbisesi doldu. Sonra Kadiyan'ın başlangıç durumunu ve Kadiyan'ın ilerlemesi ve cemaatin ilerlemesinden bahsederek Müslim bu diyor ki öyle bir zaman vardı ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte başka kimse yoktu. Sonra öyle bir zaman geldi ki kendisiyle birlikte binlerce insan oldu ve şimdi 100 binlerce ulaşmıştır. Sonra Pencap'ta dahi kimse kendisine inanmıyordu. Şimdi yalnız Hindistan'da değil bütün kıtalarda Ahmediler vardır. Dünyanın kıtalarında. Eğer bu doğru ise ki dünya inanmıyor. O zaman bu kadar insan nereden geldi? Eğer Ahmediye cemaatine inanmıyorlar o zaman bu dünya insanları nereden geldiler? Şimdi ülkeler dahi Ahmediye'ye giriyorlar yahut cemaat Ahmediye oraya kadar gitmiştir. Şimdi bakın o zaman iyi insanlar benim önümde dahi oturuyorlar iyi insanlar. Onlardan kaç tane vardır ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın başlangıç zamanında kendisine inanmışlardı. Ben zannediyorum ki bu toplumda çok az insan olacaklar ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın çehresini görmüş olsunlar. Kendisinin resmini görenler vardır yalnız. Bazı insanlar çehresini gördüler fakat kendi sohbetinde bulunamadılar. Ve çok az öyle insanlar vardır ki galiben 20 insandan daha fazla olamaz ki kendi sözlerini dinlediler ve kendi sohbetinde bulundular. Fakat sonunda bu insanlar nereden geldiler? Benim doğuşum ve biyetim bir zamanda oldu birlikte ve ben biraz büyüdüğüm zaman tebliğ üzerinde birkaç sene girmişti. Fakat ben büyüdüğüm zaman hatırlıyorum Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dışarı çıktığı zaman yürüyüş için yalnız Hafız Hamid Ali kendisiyle birlikte olurdu. Bir seferinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yürüyüş için bir yere gitti. Kadiyan'ın bir bölgesine işaret ediyor. Bu tarafa gitti. Ben o zaman küçük bir çocuktum. Onun için ben de ısrar ettim. Ben de yürüyüşe gideceğim. O zaman burada bazı çalılar vardı. Müslim Mevud'un işaret ettiği bölgede ve bütün o bölge şimdi Talimul İslam High School ve cami ve yurt vardır. Eskiden burada yalnız çalılar vardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu tarafa geldi yürüyüş için ve benim ısrarım üzerine benim dahi beraber götürdü. Fakat biraz yürüdükten sonra ben gürültü yaptım, ben yoruldum diye. Bunun üzerine bazen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beni taşırdı ve bazen Hafız Hamid Ali beni taşırdı ve bu manzarayı ben hala hatırlıyorum. Öyle bir zaman idi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiası vardı. Fakat kendisine inananlar çok az idi. Ve Kadiyan'a gelen belki tek tük insan olurdu. Fakat şimdi öyle bir zaman vardır ki biz sık sık ilan etmeye mecbur oluyoruz. Anons etmeye. 1937 senesinden bahsediyor. Kadiyan'a hicret etmeye gelmeden önce bizden izin alsınlar insanlar ve eğer birisi izin almadan buraya gelirse geri gitmeye mecbur olabilir. Bunun için bu olaylar iman ve yakin konusunda artıyorlar imanımızı. Allah-u Teala imanımızı artsın ve hepimiz cemaatin iyi insanları, üyeleri olalım. Namazdan sonra ben bir cenaze gaybi kıldıracağım. Muhtereme Nasim Mahmud Hanım, Seyyid Mahmud Ahmed Şah'ın Karachi'den 27 Nisan 58 yaşında Karachi'de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
merhumenin babası 1953 senesinde bir olaydan sonra kendisi mutala ederek cemaate girdiydi. Muhalefetler dahi birçok yollar açıyorlar. Olay şöyleydi. Malik Muhammed Rafik Pakistan Air Force'ta vardı. Hava kuvvetlerinde Lahor'dan Karachi'ye gidiyordu. Rayven'den mollalar bindiler. 53'te cemaat elinde yağmalar olmuştu. Rayven şehrinden mollalar trene bindiler. Biz cihada gidiyoruz diye. Cihad nedir? Kadiyani'yi yok edeceğiz bu ülkeden. Diyor ki bir tek Malik Muhammed Rafik ve onun yanındaki başka bir arkadaş dışında mollalardan bir bilet bulunmadı. Bilet almadan trene bindiler. Düşündü de eğer bunun cihada gerçek olsaydı ve bununla doğru olsaydı bilet almadan bunlar trene binmezlerdi. Ülke hazinesine zarar vermezlerdi. Emirulmu'min diyor ki şimdi daha da fazla zarar veriyorlar. Bu olaydan sonra geri döndüğü zaman Karachi'ye sordu müdüre. Bizim ünitede bir Kadiyani var mı? Bir Ahmedi'den bilgi edinerek sonunda biat etti ve Ahmediye cemaatine katıldı. Kısacası bunun babası böyle Ahmedi olduğuydu ve Ahmedi cemaati Ahmediyet kendi ailesine girdi. Bu kadın 1987 senesinde hoca idi. Karachi'de Allah-u Teala merhume 1997 senesinden beri ölümüne kadar cemaat hizmeti yapmayı kendisine nasip etti. 1997 senesinden 8 sene ve sonra 6 sene lokal sadr lacna görevini yaptı. Sonra kıyadetin bekçisi görevlendirildi. Karachi amilesinin üyesiydi. Amilasının ve Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi'ye vesiyet yapmıştı. Onun kocası Seyyid Mahmud Ahmed dışında 2 oğul ve 2 kızı vardır. Her 2 oğlu muballikdirler, murabbi. Hafız Seyyid Şahid Nijerya'dadır ve Hafız Seyyid Meşhud Ahmed Cami Ahmediye İngiltere'de hizmet ediyor. Gidemedi, annesinin cenazesine katılamadı. Hafız Seyyid Meşhud Ahmed yazıyor. Benim annem babam her 2 oğlunu Kur'an okuttular ve ondan sonra cemaate verdiler. Hafıza Kur'an yaptılar ve sonra Cami Ahmediye'ye koydular. Benim annem her konuda dinini dünyadan üstün tuttu ve çocukluğundan beri bizim zihnimize bunu yerleştirdi ki yalnız cemaate hizmet etmeliyiz. Diyor ki ben hatırlıyorum küçük yaştan beri bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dualarını bize öğretirdi ve bizim için dua ederdi. Mesih Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın kendi evladı hakkında yazdığı manzum dua Mere Mevla nazmını okurdu sancılı bir şekilde. Daima derdi ki senin büyük abin murabbi olacak. Sen de Kur'an hizmet etmek için Rabb'a gideceksin. Sonra her ikisi kardeşe Kur'an-ı Kerim'i hıfz ettiler ve daha sonra hayatlarını vakfederek Cami Ahmediye'de tahsil gördüler ve muballik oldular. Ve şimdi hizmet ediyorlar. Diyor ki benim annem Karachi'den Rabbah'a kadar hemen hemen her ay yolculuk yapardı ve orada trenin yolculuğu çok eziyet verici olurdu. Bizimle mulaki olarak bizim hifz ettiğimiz kısmı dinlerdi. Bizim elbiselerimizi yıkardı. Bir gün hizmet ettikten sonra yine Karachi geri dönerdi. Orada çünkü hocaydı, okula giderek orada görevini yapardı. Ders verme görevini. Diyor ki cenazesine gidemedi Hafız Meşhud fakat
hastalığında bir defa kendisiyle görüştü. Ben oraya gittiğim zaman bana dedi ki ben Allah-u Teala'dan daima dua ediyorum. Ya Rabbi benim vakıf ya çocuklarım için bir musibet haline getirme. Kendi siretinin bir yönü buydu ki çocuklarının evlilikleri ne konusunda da yardım ederdi. Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaat üyelerini severdi. O da çok yüce şanlı idi. Allah-u Teala merhumenin derecelerini yükseltsin ve onun evladına dahi onun hayırını devam ettirmeyi nasip etsin ve onun dualarına varis kılsın. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.